Tyju z Rejem Swaczyną, w którym będzie grupa Oberschlesien. Witam na kolejnym spotkaniu przy Szolce Tyju. Co prawda dzisiaj mówimy Szklunki Tyju, bo my są na wyjeździe we Piekarach Śląskich, ale to z kuli tego, żeby przedstawić Oberschlesien nie jako kraina, ale jako zespół, który dawał ostatnio w telewizji dużo czadu. I to jest taki geszynk telewizji Sfera na dzieciątko do wszystkich tych, co młodych, co słuchają Oberschlesien. Proszę, teraz przywitam się, może się pan przedstawi jak jeden z liderów. Witam, Marcel Różanka, Oberschlesien, pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Dobra, to teraz jademy tak. Skąd się wzięła taka nazwa Oberschlesien, czyli Górny Śląsk, czy nie lepiej się było nazywać Wierchni Śląsk, czy Górny Śląsk, czemu Oberschlesien? Nazwa Oberschlesien powstała gdzieś tam w mojej głowie, dlatego różne jakieś tam nazwy pływały i się pokazywały, ale po to, żeby oddać świadectwo prawdzie, po prostu 600 lat te ziemie się nazywały tak, a nie inaczej. I dlatego po prostu. Nie dlatego, że jest fajnie, że jest niemiecko, albo że jest niefajnie, że jest niemiecko, no po prostu, że tak było przez 600 lat. Dobra, a teraz i tak, ale wiecie, jak ja was obejrzał pierwszy raz i słyszałem muzyka Rammsteinu, nie? I tam śpiewają Ich will, to ja myślę, wy też będziecie śpiewać Ich will, a wy śpiewacie Jo chcę, czyli po naszemu. Ja, jak najbardziej po naszemu i dlatego to tak fajnie też wyłazi, nie? Bo podobnie brzmi po prostu. No, powiem tak, tej waszej muzyki, że się dopiero zaczął słuchać, jak się w telewizji byli. Bo tak to ja nawet nie wiedział, że jest taki zespół Oberschlesien. Nie? Chociaż po śląsku, po radzach widzicie godą i głos tego waszego śpiewoka to mnie, no powiem, no fascynuje. Bo tak śpiewać jak on poradzi, to mało w to. Czy możesz tam dać sztima? Leko, witam wszystkich, miło Stamiński. No widzieliście, że on ma głos, to jest ten richtig głos tego zespołu i ten zespół coś sobą znaczy. Jeszcze jedno się chciałem spytać, bo wy tak po śląsku to tak nie genało, bo robicie to taki śląski karier rozumiany i za przymszą. Czy nie myśleliście to bardziej twarde robić, czy zostaniecie przy takim inną stylizacji? Sami jeszcze, że tak powiem, uczymy się tego wszystkiego, bo tak jak wszyscy wiedzą, Śląski jest w każdym regionie się różni, nie? Każdy jest tam powiedzmy w Chorzowie już inaczej go dają, w Halymbie inaczej go dają, w Piekarach inaczej go dają i po prostu wszyscy o tym wiemy, a już nie godą tam już dali, nie? W Kluczborku, czy w Rybniku, czy obojętnie kaj. Dlatego staramy się robić tak, żeby każdego, że tak powiem, jakiegoś tego języka śląskiego użyć w tych naszych piosenkach. Na razie po prostu czekamy też na jakieś, że tak powiem, inspiracje. Może nam ktoś podeśle jakieś fajne teksty z innych regionów. Bardzo będziemy za to wdzięczni i dziękujemy z góry. No dobra, teksty to można ktoś wam pośle, ale muzyka, czy wy korzystacie z muzyki cudzej, czy piszecie też swoja muzyka? Nie, jak najbardziej właśnie ci, co chodzą do nas na koncerty, to widzą, że korzystamy z własnej muzyki i gramy własną muzykę i zapraszam na koncerty, to wszyscy się przekonacie, że jest bardzo fajnie i jest po prostu jest coś bardzo, że tak powiem, naszego w tej muzyce. Czyli bardziej będzie po śląsku, nie ino we godce, ale bardziej też będzie po śląsku we muzyce. Nie wiem, czy muzyka ma język, bo do mnie muzyka jest muzyką, nie? Albo jest na waśbrecie granie, albo jest porządne granie, bo no tak rozróżnią. Czy wy też tak to widzicie? No, to co pan właśnie godo, to jest właśnie ciekawe, bo Śląsko-Gotka na razie wszyscy poznali jako na śmiesznie, tak lekko, biesiadnie i przy takich dźwiękach, wiadomo, wesołych i tak dalej, a to pokazuje właśnie ta jego możliwość i nieopisany, że tak powiem, potencjał, że my tu pokazujemy w całkiem innych nutkach i tak na poważnie i tak twardo i osadzonie i z duszą i okazuje się, że ten język brzmi jeszcze ino lepiej i to jest właśnie cały ten, nie wiem, tak powiem, tajemnica tego sukcesu, bo to po prostu dało nam ten sukces, bez to teraz o tym godomy po prostu, jest przepiękny. No ja powiem tak, spotkałem się z ludźmi, że mi gadaj Karlusie po śląsku, choć my nie forstelujemy, nie rozumiemy o czym ty godasz, nie? Ale my chętnie słuchamy, bo jest inkszo
Inkszo ta gotka jak ta gotka na Mazowszu, jak inkszo gotka jak ka indzi, nie? Ja poradzę go dać po polsku, ale ja wolę go dać po śląsku. Mnie też ona bardziej pasi, nie? Czyli wy śpiewacie jednak coraz to bardziej po śląsku śpiewali, ja? Znaczy, na pewno będziemy się tego trzymać, żeby śpiewać po tym ogólnym, że tak powiem, pojętym Śląsku. Ale tak jak pan Godo, jest rzeczywiście tak, ja z tym mam problem, na przykład w telewizji, na pewno ktoś widział nasze pierwsze jakieś tam wywiady, jak tak się jąkał, Bożek miał dwa słowa, albo po polsku, albo po śląsku, także rzeczywiście po prostu trzeba szanować tym, kim się jest i go dać po swojemu, tak jak się jest. Też poradza go dać po polsku, tak jak pan Godo, ale rzeczywiście trzeba być dumny z tego, skąd się pochodzi i czy to jest z Mazowsza, czy to jest tak jak pan Godo Kaszub, czy to jest Górol, powinien pamiętać o tym, jak się godo na jego ziemi od dziada, pradziada i to jest ważne. No to skończmy to takimi słowami przetłumaczonymi z niemieckiego na polskę. Mów w zoce godać o siebie, że je Ślązok. A wiesz, kto to powiedział? No właśnie nie wiem, ale fajne słowa, chciałbym usłyszeć. To powiedział wybitny noblista, pisarz z Niederschlesien, nie? Hauptmann. I on to powiedział za czasów Adolfa, kiedy Adolf likwidował Landy. I on to mu powiedział, że on jest dumny z tego, że może siebie nazywać Ślązokiem, po to, żeby nie musiał siebie nazywać Niemcem. I może na tym skończymy. To jest właśnie bardzo fajne słowa. Ja to już powiedział tak w tym głównym wywiadzie i tak dalej, bo różni ludzie próbują różnie nas podpinać albo tam po prostu jakoś osądzać. My nie są Niemcami, to nie chodzi o to, broń Boże, nie mam nic przeciwko Niemcom. A my są po prostu Ślązokami mieszkającymi w Polsce i o to nam tylko chodzi i to jest najważniejsze. To by było na dziś o tyle.